Siak ni Father John Cesar S. Ragonhan, taga Ilocos Norte, Akapo. Ketadaak ita, iti Immaculate Conception School of Theology, Sadyay, Ciudad Tivigan. May saak formator Sadyay Seminaryo, mangkadkadwa ken mangmuli, karagiti seminarista nga agbalin nga apupadi. Iti tunggal tawen at dati awagan mi nga evaluations. Dagitoy nga evaluations, ditoy ti pakasarakan, tay na paspasamak iti daytoy may sa seminarista, dagitay nasayaat akababalin na nga inpakita na bayat iti may sa nga tawen. Ket nayon na iti dayta papel, isumet ti nakailanadan dagitay awagan tayo, growing edges. Dagitoy growing edges, saan negative characteristic traits. Sabali tay negative characteristic traits, sabali tay growing edges. Tay negative characteristic traits, kasla narigat sa asukatan, takasla tay negative, iso daytoyen tay pagpatinggaanan tay kinasyasinom, nairamutan, dagitoy nga aramid. Tay growing edges nga ibagbaga tayo, iso dagitoy dagitay saan unay makaay-ayo paset ti panagbiag nga mabalinpay maleha. Tsor nga growing edges. Kahit nasawen babaen kadakwada, ket mapasayaat mo tay panagbalin mo anasaya at aparswa, tay panagbalin mo anasaysaya at tupay inton sumaruno atawen. So nga daytoy tay panangkadkadwami kadakwada. Kakabsat, at dadagitay growing edges tayo amin. Saan tayo nga mabalin na may baga, perpekto akon. Awan basol ko, awan dakes nga aramid ko, awan ti saan na makaiayo nga aramid ko. Tada tayo amin, pada-pada, padiman wenno saan, baka man wenno lakay, ubing man wenno baket, wenno lakay. Adda amin dagitay growing edges tayo. Malagip ko tay panagtugaw ko iti maysa panagkonfesar. Immasideg tay maysa abaket ket nagtugaw itay abay ko. Gagangay kadawyan ti panagkonfesar mangrugi iti tanda iti krus iti dagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Masikuran akon tatallo nga minutos di maagsaon tay bakat. Iso nga imbaga ket sinaludsod ko, nanaan niya ti basol mo. Awam mo ti amo nga basol ko, Father. Imbaon nak te jay kadwa nga bakat nga umaylat ta kano agtugaw dito yan. Kanya nga rod ti pakawanak nga basol mo. Kawan laing kadyayon ta into no sumrag ka jay simbaan, ibagak to kentay katekistata, ikaten natay imahen ni Apo Santa Maria jay sango ti altar. Ingkanto agtader di jay. Taawan ng kamagayam ti baso, laguray kamanta, sagideng kaman, Apo nagsaya at dahito yang aparsuawan basol na. Wano ti ilang amo tayo nga basol asao dakas.
nalpasan pader, period, awanan. Apay, kaputa, adu kada tayo, tinapalangguad. Adu kada tayo, ti saan nga agpakumbaba, adumawat ti pamakawan, kadagiti nakaad-ado a growing edges tayo. Ket again enjoy tayo latan tayo, wawagan tayo status quo. Iston, daytoyakon, sa anak adumakkelan, sa anak ngagbalina na saysaya atenta, okay kanyak daytoya na panagbiag. Awang basol ko, klaro ti konsensya, isuda, ti adda basol na. Ako, wala. Kasi ako, perfect. Walang growing edges. Positive characteristic traits lang yung nasa akin. Pero sa akin, wala. Ayayatek kakakabsat. Dagiti may basa kada tayo, iti daytoy nga aldaw, iturong na ti panunot tayo. Iti pan nakamiris, ti panangayat tayo kadagiti kakabsat tayo. Saan nagaputa kayat tayo nga guyudan ida apababa? Saan agaputa kayat tayo apadaksen dagito ya kakabsat tayo, babaen ti panangisawang panangibaga tayo kadakwada, may papan iti saan unay a makaayayo nga aramid da. Ta nagrigat nga agpaiso, ti umasidag iti maysa kabsat, ket ibagam nabangsit met ti sangaw mo kabsat. Anano sa alatan na pader. Ngem saan ko nga may baga. Mabain tayo ang mangibaga, nga daduggong tay kasarsarita tayo. Apay, nakababain. Apay, dagitay, saan unay ang makaiayo, apaset tay panagbiag, daytoy akabsat tayo. Ngem iti daytoy nga nasantuan nga ebanghelyo tayo, ipalagip kada tayo ni Apo Jesus, ken gutiguten na titunggal maysa kada tayo. No ay ayaten tay gayam dagiti kakabsat tayo. May bagatay met dagitay saan unay ang makaayayo nga aramid da. May bagatayo met dagitay growing edges da. Saan nagaputa kayat ko apadaksen to'y kabsat ko. Ngem gapo taay ayatek ket pagbalinek daytoy akabsat ko ken paset ti familyak. Takada kayo asya asawa, may bagayo amin dagitay saan nga makaiayo nga ramid nila kayo. Saan? Kada kayo met nga asawa lalaki may bagayo matay sana makaiayo nga ramid dagiti asawa yo. Di ngamin may bagayo kadagitay anak yo. Nalakalaang ay bagata anak mo. Nalakalaang ay bagata asawam. Ngem no may papan iti may sa akabsat, may bagatay kadimet. Apay nga kastoy launa yen, tay kuna tayo kayat tayo nga mapapintas pay, tay panagbiag daytoy a parswa, daytoy a kabsat. Saan laeng nga gapu iti panagayat tayo kenkwana. Saan laeng nga gaputa pagbalbalinek daytoy akabsat, akas kabsat kon ken paset ti familyak. Ngem gapo tadaytoy ti kinasya sinno tayo a Kristiyano Katoliko a mamati ken ni Apo Jesus. Nga iso ti puon ken paggapuan, ti panagayat, pamakawan ken panangaasi. Narod, itintayo pa nang itultuloy tinasanto na misa kakabsat. Dawaten tayo ti grasya ni Apo Diyos. Tapno degdegan na kuma ti kinatured tayo. Degdegan na ti kinapakumbaba tayo. Degdegan na ti panagayat tayo. Iti pada tayo a tao. Tapno iti kasta, itiin tayo iya asideg kadakwada. Itiin tayo panagayat kadakwada.
itiin tayo panakaibaga dagitay saan unay makaiayo nga aramid tayo. Makita tayo met iti bagbagi tayo nga uray da tayo at damat dagitay pagkapsutan tayo. Ket kayat tayo ti dumakkel iti sidong daytoy a pamati. Dumakkel saan laeng nga iti tawen wenno iti kinatayag. Ngem dumakkel ken umununeg ken umirirot. Daytoy a panagayat tayo iti pada tayo a tao. Daytoy a panagayat tayo ken ni Apo Dios. Amen.